Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 6 May 2022. Okondedwa mu usiku wa lero tidzalingalira pa mawu a Mulungu amene apezeka pa Afilipi 2 kuyambira ndime yake namba 5 mpaka ndime ya namba 8. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, pa ubale wanu wina ndi mnzake mukhale ndi mtima ofanana ndi wa Khristu Yesu. Iyeyu pokhala Mulungu ndithu sanatenge kufanana ndi Mulungu kukhala chinthu choyenera kuchigwiritsitsa, koma anadzichepetsa kotheratu nakhala ndi khalidwe ngati la kapolo ndi kukhala munthu ngati anthu ena onse. Ndipo pokhala munthu choncho anadzichepetsa yekha ndipo anamvera mpaka imfa yake ya pamtanda. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira kotere kuti kutsatira Yesu sikungonena ndi mawu chabe, koma kuonetsa moona mtima khalidwe lenileni la Yesu m'moyo mwako. Ameni. Kunena kuti munthu umapemphera, kunena kuti munthu umapita ku church, kusamangokhala kwa pakamwa chabe kapena kungokwaniritsa malemba chabe ayi, koma kuti ngakhalenso moyo wako uzionetsera khalidwe la Yesu amene umatuma nkhulupirirayo pakena kalikonse m'moyo mwako. Ameni. Kunena kuti nkhani yopemphera ayi abale wanga si nkhani ya pakamwa chabe ayi, ndekuti tili ndi otitsogolera Yesu, tili ndi mbuye wathu Yesu amene adakhala woyamba mdziko muno kuti patsa khalidwe lakuti pamene tifanana naye tiyanjanisidwa ndi Mulungu. Ndipo akamati kutembenuka mtima ndiko kunena kuti Yesu amene mpulumutsi amene wamakhalidwe abwino amene walowa mu mtima mwako ndipo watenga ulamuliro wonse. Kunena kwina, moyo wa munthu opemphera umayendetsedwa ndi mphamvu za Yesu, ndi ziganizo za Yesu, ndi moyo wa Yesu. Kunena kwa chidule, kukhala munthu opemphera ndiko kuti moyo wa Yesu walowa mkati mwako ndipo iwe ukumaukhala moyowo. Ameni. Okondedwa, alipo anthu ambiri mdzikoli amene amanena kuti amapemphera ndi kutsata Yesu, koma ukaona machitidwe a moyo wawo umadabwa nkumati Yesuyo ali pati apa. Anthu amene amapita mu church ndi ambiri, anthu amene amakamba za Yesu ndi mpweche, koma tupena umati ukati chete umati komeno muti awa amapemphera, moti Yesu tikumutchulayi awa amatchula nawo ndi mbuyeso awa nanga chimtima choyipachi bwanji, nanga nkhanzanzi bwanji, nanga chimasomasochi bwanji, nanga nkhondozi bwanji, nanga mabodzawa bwanji. Alipo ena okondedwa amene ngati zinthu zikusokonekera pakati pa anthu osokonezawo ndiwo, koma achonsecho amadzitchula kuti atakuti amapemphera, atakuti amatsata Yesu. Funso nkumati, ndi Yesu wake uti amene akulamulira moyo wanu kuti inuyo muzikhala munthu wamakhalidwe a uchimo monga mukuchitawo? Ndi Yesu wake uti okondedwa amene akutsogolera moyo wanu kuti inuyo mukhale munthu omvetsa ena kupweteka? Yesu wake uti? Ndi Yesu wake uti amene akutsogolera moyo wanu kuti mukhale chimunthu cha nkhanza kwambiri, kuti mukhale chimunthu cha bodza kwambiri, kuti mukhale munthu amene wina wake pena pake akulira chifukwa cha inu? Yesu wake ndi uti? Yesu wake ndi uti? Okondedwa, alipo odzitchula opemphera koma chonsecho ali ndi chimtima cha Satana. Pamene mudziwa apa kunena kuti kungodzitchula chabe kuti ndimapemphera sikukupanga munthuwe kukhaladi wopemphera ayi. Kufikana mtima wako utatembenuka, kufikana moyo wako utalandira Yesu Khristu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako. Ndinemona mtima madzulo wano kuti alipo anthu amene kutchalichi amapita ndithu,
koma chimtima chimene iwo ali nacho ncha diabulosi, kunena kwina sadatembenuke mtima. Ndi anthu oyipa kwambiri, ndi anthu ankhanza kwambiri, ndi anthu amene akuchita za Satana potera. Kwanonse amene mukudzinamiza motere, amene mukudzitenga ngati kuti mumapemphera koma chonsecho ndinu akunja opezeka m'matchalichi, mukungodzitayitsa nthawi, mukungodzinamiza, nkadakupangirani mu usiku wa lero kuti bwanji mulape ndi kuyamba kutsata Yesu Khristu moona mtima. Ameni. Okondedwa, dziwani kuti opemphera amaonetsera khalidwe la Yesu paliponse. Ameni. Akamati munthu yamapemphera, akamati awa akumudziwa Yesu, ndiye kuti ngakhalenso chikhalidwe chawo chidasintha. Pa nkhani yopempherayi ndimati nene nanu, sikungomatchula mpakamwa kapena mwina kumangolalika kapena mwina kumangoyimba ayi. Yesu amataka lowa mkati mwa munthu, amasintha nkhalidwe lomwe. Sikuti Yesu nkumangomutchula, sikuti Yesu nkumangomuvala malaya onena kuti olembapo Yesuyo ayi, koma kuti khalidwe limene munthu we umakhala limakhalanso lofanana ndi Yesuyo poti amakupatsa ndi iyeyo. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa okondedwa pa Filipi chapter number 2, langizo limene Paulo akuwapatsa anthu ako Filipi kunena kuti inu anthu okhala ku Filipi mukhale ndi mtima ngati wa Yesu. Pamene mukhalirana inuyo opempheranu, mukhale ndi mtima omwewo wangati Yesu Khristu. Ameni. Akunena kuti pa ubale wanu wina ndi mnzake mukhale ndi mtima wofanana ndi wa Khristu. Kukhalirana kwanu kwa inuyo ndi aneba wanu, kwa inuyo ndi akazi anu, kwa inuyo ndi mamembala anzanu a mpingo, kwa inuyo ndi anthu amene mkumana nawo mdzikoli, kukhalirana kwanu kwa inuyo ndi amene mmagwira nawo ntchito, kudzikhala kwa kuonetsera mtima umene unali ndi Yesu Khristu. Ngati mumapemphera, koma ngati ndinu mkunja, mudzikhala ndi anzanu monga mmene Satana chimafunira. Mudzikhala ndi akazi anu monga mmene Satana chimafunira. Mudzikhala ndi aneba anu monga mmene diabulosi chimafunira. Koma ngati mmapemphera mudapereka mtima wanu kwa Yesu Khristu wa moyo, mudzikhala nawo mtima ngati wa Yesu. Funso langa musiku lero, mukamakhala ndi anthu moti wanthu amaonamo Yesu mwa inuyo, chifukwa mmapemphera inu mukundimvana, mmapita kutchalichi, ndinu mayi opemphera, ndinu bambo opemphera, ndinunso mdindo, ndinu mtumiki mzanga m'busa nkutheka. Funso, kodi Yesu amaonekera mukhalidwe lanu kapena amangodziwika pakamwa panu mukamayimba za Yesuyo, mukamavala zolembapo Yesuyo, mukamapita kutchalichi kumene mmati kwa Yesuko? Kodi nzotero? Malemba akutilimbikitsa pokhala ife opembedza Khristu Yesu, pokhala ife opemphera, tikhale nawo mtima ngati wa Yesu pamene tikhala pakati pa mzathu. Maloto ena aliwonse, kwina kulikonse, tinafunika tidzionetsera Khristu Yesu. Ndimanena mawu awo kawirikawiri kunena kuti kukadakhala kuti ife opemphera afe amene timati ndife mabona again, ife timakhala adi monga Khristu Yesu, ndimati ndikuwuzeni bwezi katangaleyu kulibe, bwezi maudaniwa kulibe, bwezi ufitiwu akuchita ngochepa, bwezi zambiri mdziko muno zalongosoka, bwezi zambiri m'matchalichimu zalongosoka. Koma chifukwa cha chipamaso chimene anthu ambiri akukhala nacho, omakhala nawo maonekedwe achipembedzo koma mphamvu yake adayikana, omakhala ngati opemphera koma ale akunja, zimenezi ndi zimene zatipangitsa kuti mavuto adzichulukira. Ndimati ndikambe nanu, titati anthu fe titsimikizike mtima kukumvera zimene mawu a Mulungu akunenazi. Ndimati ndikuwuzeni, kufalitsika kwa dzina la Yesu Khristu kuzikhala kosavuta pakati pathu. Chachiwiri ndicho okondedwa, akupereka chitsanzo cha Yesu. Yesu iye pokhala Mulungu ndithu sanatenge kufanana ndi Mulungu kukhala chinthu choyenera kuchigwiritsitsa. Kunena kwina,
pokhala iye mulungu ndithu adalibe matama pakati pa anthu. Chifukwa kavuto kenanso kamene kasautsa pakati pa anthu odzitchira opemphera ndeni moyo wa matama, moyo odzikweza, moyo osasalena, moyo wa nkhanza. Akamajeda wena amachita kuveka mjedowo uzimuzimu akamasasa wena kuasasa mwa uzimuzimu kumadzikweza atipopeza kuti ali ndi mphatso yolalika, kumadzikweza atipopeza kuti mulungu akuagwiritsa ntchito pa machiritso. Yesu sadatero. Malemba akuti iye pokhala mulungu ndithu koma sadachitenge kukhala ofana ndi mulungu ngati chofuna chigwiritsitsa. Iye adachita chiyani? Verse number 7, koma anadzichepetsa kotheratu nakhala ndi khalidwe ngati la kapolo ndi kukhala munthu ngati anthu ena onse. Okondedwa kwa anthu amene adayitanidwa ndi mulungu kuti akhaleko ngati ena onse, kwa anthu amene atchuka kuti akhale ngati ena onse, kwa anthu amene pena pake mulungu akuagwiritsako ntchito kuti akhale ngati ena onse, kwa anthu opemphera kuti akhale ngati ena onse, zikukhala zovuta kwambiri. Inu nonse mmadzimva chotere. Yesu wake uti amene mukutsata, chifukwa Yesu amene tikumutsata pano ndi amene ngakhale iye anali mulungu ndithu koma adadzichepetsa natenga maonekedwe a kapolo ndipo anakhala ngati anthu ena onse. Mukudziwa chani? Iyetu amadziwa kuti ngakhale ntakhala ngati wina aliyense, kukhala ngati wina aliyenseku sikungandichotsera umulungu wanga, sikundisintha status, ndilibe chimene ndilili. Inu pamakuvulirani mpati ndinu abwana kuntchito, koma kuti mukhale ndi anzanu nkhani yokamba mangokamba zakunja kumene makhala mukupita za maulemu amene mmalandira. Okondedwa, Yesu wake ndi uti amene mwanyamula. Popeza Ambuye amakugwiritsani ntchito koma simatama ake wayi. Kodi kukhala amatero simungakwanitse kukhala ngati wina aliyense, kufunafuna mipando ya ulemu nthawi zonse, kufunafuna aliyense adzingokutumikirani, kufunafuna ngati pali zabwino zonse zizitsata inuyo. Kodi ndi Yesu wake uti amene mukuonetsa? Okondedwa, mukupangira zinthuku ndi Yesu wake uti? Kudana ndi anzanu mukudana nawoku, Yesu wake ndi uti? Mpikisano mukuchita ndi anzanu opempherawa, kukhomerera mukukhomerera anzanu wakuti asapite patsogolo, Yesu wake ndi wakuti? Popeza Yesu wotipulumutsayo karekta imene anali nayo ndipo akufuna wopembedza wonse akhale nayo, ndi imodzi mwa iyo ndi yakudzichepetsa. Ndikufunseni musiku wa lero, kodi mumadzichepetsanso monga Yesu amachitira? Kuti ngakhale muli otchuka mukhoza kukhala ngati wina aliyense, mukhoza kucheza ndi wina aliyense. Enatu adadula atipopeza kuti Yesu adamba kuagwiritsa ntchito, adadula kwa uopsa lero simungapatsemo ni chisawawayi kuti mukafikire ndi kuti mudutsemo mbiri. Yesu wake ndi uti okondedwa amene mukumtumikira? Chifukwa Yesu amene ndiye mpulumutsi, khalidwe limene afuna womutsata akhale nalo ndi ilo. Okondedwa, ndikamaona mmene masiku ano mapempherero akuchitikira, mautumiki akuchitikira, pena ndimadzati chete kuti koma kodi izi zikuchitikazi ndi zimene mwini wake Yesu adakhazikitsa moti iyeyo kumwambako amataka ona amati aonda ana wanga ili nkhalidwe langa limene? Ndimati ndinene ena chifukwa chokanika kudzichepetsa muzauzimuzi alowetsamo matama, alowetsamo manyera, alowetsamo kupondereza wena, alowetsamo nkhanza ndithu pa miyoyo ya anthu ena. Koma Yesu sadatero. Okondedwa, wotsata Yesu amadzichepetsa. Ngakhale uli bwana ukhoza kukolopa kutchalichi, ngakhale iweyo uli olalikira bwino kwambiri kuti dziko limakudziwa, ukhoza kukhala pansi ndikulola mnyamata wina alalikire, iwe ndikumamverera. Ndimati ndikuzana abale wanga, ndikukugawirani chimene moyo wanga ndikuphunzira kuchita nthawi ndi nthawi, ndipo ndimadzilimbikitsa kutero kuti monga malemba anenetsa kuti chitsulo chimanola chitsulo chizake, moyo wanga ndimauphunzitsa kuti uzithanso kuphunzirako kwa ena. Zilibe kanthu Ambuye adandiyitana kukhala m'busa, koma ndimakhalanso nthawi yakuphunzira za mawu a Mulungu omwewa
kwa enanso chifukwa olalikira mawu a Mulungu kudziko kuno sine ndekha ndimakhala ndi nthawi yokhala chete. Nanenso ndili ku magulupu ena atokondedwa amene ndimakhala bata ndikumangomvera zimene wena akuphunzitsa, ndikumadalitsikanso, ndikumamva ameni mkati mwanga. Ameni. Ndimakhala ndi nthawi yocheza kuso ndi wena, ndikumamva wena akundiwuzako mawu a Mulungu, kundipatsakonso nzeru zimene zimaonjezeranso mphamvu pa utumiki umene ndili nawo. Ndiganiza kuti Yesu amafuna zimene zizichita. Inu mukanikiranji? Ameni. Okondedwa, Bible likunena kuti Yesuyi sadasinthike nkomweso pakudzichepetsa kwake, adapitirizabe moyo wodzichepetsawo mpaka nato adafika pakufa. Verse number 8 kuti ndipo pokhala munthu choncho anadzichepetsa yekha ndipo anamvera mpaka imfa yake yapamtanda. Sadati kuti amvera kutchali chikoka, ayi, adamvera malamulo a Mulungu pa malo mwathu nadzichepetsa mpaka na pa last dot pa. Ndi chimene Mulungu akufuna, tidzichepetse pakena kalikonse. Ukhale moyo wathu wodzichepetsa, ukhale moyo wathu wokonda, ukhale moyo wathu wokondedwa, wotsata zimene Khristu Yesu adanena kuti titsatire. Ulangizi umene Paulo adapatsa anthu aku Filipi ndi umene wonso inu ndine nafuati utengerero lino pamene tikudzitcha kuti opemphera. Tisakhale ankhanza achimtima cha Satana amatamanda ankhwidzi, koma wanthu odzichepetsa, okonda ndi omvera, wolemekeza wena, womvera mawu a Mulungu ndi kuwachita nthawi zonse. Ameni. Musiku wa lero talingalirani zimenezi kuti ndili kuchita bwanji. Inde ndimayimba, inde ndimalalikira, inde ndine wopita kutchalichi. Anthu ondiona amati mmodzi mwa anthu opemphera ndi ineyo, koma kodi ndi mawu amene tawerenga lero mukuchitanso chimodzimodzi? Ambuye akudalitseni pamene mukhala ndi nthawi yakulingalira kozama za mawu amenewa. Chisomo kwa inu